Үтүө күннэн киэҥ нэлэмэн Сахам сирин олохтоохторо эйгэ бэрии доруобуйаҕын аллах таһаарыта үлэтин саҕалыыр. Кыһыҥҥы уһун киэһэлэргэ өбүгэлэрбит үтүө үгэстэрэ айылҕаны кытта тэҥҥэ иһийэн, өйдөрүн-санааларын сааһыланаллар, үтүөнү кэлэри түстээннэр сүгэһэр буолартан босхолоноллор. Бүгүн биһиги кыһыҥҥы уһун сынньалаҥ кэмигэр өйдүүн-санаалыын, эттиин-синниин бэйэҕэ бириэмэ анаан чөл, чэгиэн эйгэни тэрийии туһунан буолуоҕа. Быһа биэриигэ үлэлиибит. Студиябыт үтүө сүбэһиттэрэ өрүү буоларын курдук үрүҥ халааттаах аанньаллар быраастар уонна чөл олоҕу тарҕатааччылар буолуохтара. Биһиги быһа биэриигэ үлэлиибит. WhatsApp нүөмэрбитигэр суруйан, баҕа санааларгытын суруйан, ыйытыыларгытын ыытан, кыттыһыаххытын сөп. Биэрии бүтэһигэр кыалларынан хоруйдуохпут. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Бастакы ыалдьыппын билиһиннэрэбин. Александра Степановна Секритова, үрдүк категориялаах гастроэнтеролог быраас биһиэхэ ыалдьыттыыр, бэйэлэрин сүбэлэрин биэрэ кэллэ. Үтүө күннэн. Үтүө күнүнэн. Александра Степановна. Аха, эһини эмиэ. Дьэ бу ити доруобуйа туругар ити биллэрин курдук аһылык суолтата олус улахан дии. Аха, бу туһунан баһаалыста биһиэхэ уопсай сүбэлэргин биэрэ таарыйа кэпсээҥҥин саҕалаа эрэ. Хайдах бу сыыһа аһыыр диэн өйдөбүл баар дии. Ол онтон биһи хайдах туора туттунуохпутун нааданый? Ото билигин эрчимнээх, сүүрээннээх үйэҕэ да билигин наар ыксыы сылдьан түргэнник буспут, игэмтэтэ суох аһылыктары аһыыбыт. Онтукайбыт хоччото суох буолар. Аспытын буһарбаккабыт сухомятку диэн этиэххэ наада да. Оннук аһыыбыт. Уонна эбэтэр киэһэ үлэбититтэн дьэ һылайан кэлэн бараммыт элбэх аһы эмискэ аһыыбыт. Оннук баар. Аха, оннук сыыһа буолар диэххэ наада дии. Киһи хас үс чаас буола-буола аһыахтаах уонна элбэх ууну иһиэхтээх диэххэ наада. Онтон ити ууну иһии аһылык иннинэ иһиллиэхтээх дуу, эбэтэр аһылык кэнниттэн иһиллиэхтээх? Аһыы да олорон иһиэххитин сөп. Хайдах холобура элбэҕи аһыыр бырааһынньыкка игин холобура бэлэмнэнэр буоллахпытына эрдэттэн уу испиппит ордук буолуо. Холобура киһи элбэҕин аһа аһыан бу билигин бырааһынньыктар кэмнэригэр дьэ элбэҕи аһыыбыт буоллаа дии. Онтукайбытын Оннук суох буоларгар эрдэттэн уу иһэ сылдьыахха наада, элбэх ууну иһиэххэ наада уонна кыра-кыралаан часто аһыахха наада, сотору-сотору аһыахха наада. Эмискэ элбэҕи симинэр куһаҕан. Холобура, биһи 12 чааһы көрсөрбүтүгэр күнү быһа ас боҕотун буһаран бараммыт ол аспытын бу маны хиэмэн бырааһынньыкка иһиэхпит 12 чааспытын көрсөрбүтүгэр сиэхпит инник диэн суох буолуохтаах. Күнү быһа аһыы сылдьыахтаахпыт кыра кыратык да аспытын буһара сылдьаммыт кыра кыралаан аһааммыт били киэһэ түүн аһыырга 12-ни көрсөргө да традиция быһыытынан онно симинимиэхэ наада. Уонна маннык диэн этиэхпин баҕарабын, киһи холобура билигин бу аһылыкка дьэ ас бөҕөтүн астыыбыт. Дьэ майонезтаах салааттарбытын буһарабыт, арыылаах, сыалаах астары буһарабыт да, онтукайбытын холобура майонезтаах аһылык хранениета кылгас буолар. Ол иһин тутатына тутатына сиир аһылыкпытын салааппытын оҥоруохпутун наада. Холобура тазигынан буолбакка ди кыратык нуормалаан оҥоруохха наада. Сөп. Утары сиэниллэрин курдук. Утары сиэниллэрин курдук. Онтон сыалаах арыылаах диэнни этиэхпин баҕарабын. Билигиҥҥи үйэҕэ элбэх киһи араас технологиянан, обработканан оҥорор аһылыгы. Хэп, холобура духовкаҕа буспут, паарга буспут, вакуумна, егин итинник технологиянан оҥорон астыахха наада. Оннук астанар холобура үчүгэй буолар киһиэхэ да. Холобура эмискэ сыалааҕы ырылааҕы иһиэбэккэ. Түргэнник буһарбакка. Сыалаах арылаах диэбиккэ диэри холестерин үрдэһинэ бар дии. Төһө улахан кутталлааҕа киһи доруобуйатыгар охсута? Аха, ти холестерин үрдэтээһини киһи биир күнүнэн суох оҥорбоккун. Бу киһи күн аайы бэйэтин көрүнэн, бэйэтин этин эйгэтин холобура тохчахаби көрүнэн оҥоһуллар буоллаа дии. Ол курдук холобура наследственный ыарыылар бааллар, холобура липидный ыарыылар, семейная гиперхолестеринемия диэн ыарыы бар. Онно киһи. Бу хайдах да аһаабытын үрдүтүнэн холестерин үрдүк буолуон сөп. Куһаҕан холестерина именно. Ол ону биһи биһи балыһабытыгар ону исследуйдубут. Онно липидный кабинет диэн бар биһиэхэ. Ити республикатааҕы үһүс нүмердээх Республикатааҕы үһүс нүмердээх балыһаҕа. Онно кэлэн биһи ыарыһахтары обследуйдубут, генетически ыарыыларын подтверждайдыбыт. Бу билиҥҥи түмүккэ биһиэхэ икки ыарыһах бар республика үрдүсүнэн. Оччону ол генетическай буолар да ол холестерин үлэтэ липидный кэһиллии тахсара? Ол наследственный эрэ буолбатах. Киһи холобура поведенческий фактордар оонньууллар да, окружающая среданы оонньуур, уонна наследственный эмиэ оонньуур. Ону аһылыккын эмиэ көрүнүөххүн наада. Ол наследственный диэн эрэ буолбатах. Хас били аһылыккыттан эмиэ буолар. Холестерин үрдүк буолар, куһаҕан холестерин. Холобура, ол куһаҕан холестерин үрдүк буоллаҕына, холобура, ис органнарын сыанан бүрүллэллэр. Оччоҕуна кинилэр кинилэр функциялара мөлтүүр. Үчүгдүк үлэлээбэт буолар. Онтон куһаҕан ыарыыга кубулуйуон игин сөп. Оччоҕуна ол эрээри аһылык нөҥүө эмиэ хайаан биир хаһып була коррекциялаан. Да, оннук киһи бэйэтин аһылыгын көрүнүөхтээх, бэйэтин ис ис органын үлэтин хайдах эрэ кэтээн көрүөхтээх. Онно маннык этиэхпин баарым, холобура, биһи бу ыарыһахха да ханнык барыгытын именно сыалааҕы-арыылааҕы хиэмэн, тустааҕы хиэмэн игин диэн ити общая рекомендация болар буолла ди хэп да онно киһиэхэ бардыгар индивидуально хэп индивидуальный болар онно холобура ити сыалааҕы-арыылааҕы хиэмэн диэбит дьоннорбутугар да тохтора эрэ ыалдьар буоланнар иннэ диир буоллахпыт ди оннук дьоннорго сүбэлиэхпин баҕарабын ити таба тайах этин да мас көтөр этин холобура тугун кожатын тириитин ылан баран холобура сиэххэ сөп да куурусса этин игин тириитин имин ылыахха наада тириитигэр хаамай арыыта сыата онно сылдьар уонна таба этэ ити тайах этэ олох сыата биһи холобура убаһабыт этиттэн да хибинньэ этиттэн аҕыйах болор диетическай диэн дэнэтилэр ди онно ити холобура дэриэбинэ олохтоохторугар да хамсана сылгыһыттарбыт да холобура үлэлии сылдьаллар буоллаа ди физически үлэлии сылдьаллар кинилэр аһылыктара биһиги куорат дьоннорортан арыйдатын болор Кинилэр холобура сыалааҕы арыылааҕы иһир буоланнар, холобура тымныыга үлэлииллэр, күүскэ үлэлииллэр. Онтон биһиги тугу гыннабытый куорат дьонноро да холобура кнопканы баттыы-баттыы ыытабыт диэбит курдук буоллаа дии. Ол иһин киһи-киһи атын-атын аһылыкта. Оччоҕуна куорат олохтооҕо хайдах аһыахтааҕый? Оннук элбэх сыалаах арыылаах аһылыгы холобура хиэбэт буолла калориянан кыракый буолуохтаах. Хэп киһи хайдах дьарыктанарыттан хайдах били олоҕу төһө хамсанартан, холобура тугу үлэлиириттэн, онтон тутулуктаах киһи аһылыга үксэ. Уонна көрөн ол иһин аһылыктарын индивидуально аһылыктарын наада. Онто ити ноор үлэтин кэһэллиитэ диэн эмиэ үгүс тархаммыт курдук дии. Ити инньэ хайдах харыстыыбытый? Аха, билигин ноор ыарыыта элбэх баҕайы. Хэп ол курдук бырааһынньык ийэн кэмигэр гин холобура үөс ыарыыта, ноор ыарыыта элбиир. Хэп реактивный панкреатит, она желчекаменный болезнь элбиир диир курдук ол обострениета. Хэп онно билигин бырааһынньыктар кэмилэригэр сүбэлиэм этэ, холобура киһи фермент иһиэхтээх. Хэп иһиэн сөп. Ол гынан барар ферментный препараттар үгүс араастаах буолаллар. Оттон саамай боростуойун эттэхэ, наверное, панкреатин буолара буолуо. Хэп, аха, холобура кини ас буһарыгар көмөлөһөр. Хэп, оны испит үллэр дииллэр де, аһаан бараннар да, холобура, аха, испит үллэр дииллэр, ону буоллаана эмиэ ити элбэҕи эмискэ аһааһынтан буолар, үксэ, хэп, үксүгэр оннук буолар, бырааһынньык кэмигэр оттон аһыы сытааһын элбэх буолара буолуо, ону оннук суох буоларын курдук гыныахха наада буолла, хамсаныахха наада. Аха бэйэҕин тугунан эрэ аралдьытан, астан аралдьыйыахха наада. Аһыы бу уһун сынньалаҥҥа сыппат наадатыгар тугу эрэ бэйэҕитигэр туһалаах да тугу эрэ хамсаныахха, тугу эрэ оонньуохха эгин сөп буоллаа дии холобура. Уонна. Туох диэн этиэхпин баарабын. Холобура, ыраах айаҥҥа айаннааһын диэн баар дии. Холобура, билигин биһиги студент да оҕолорбут да ийэлэрбитигэр, аҕаларбытыгар древняҕа айанныыбыт. Ону биһи суолбут хоччото суох. Наһаа били нэксиэлээх буолар да, он уһун. Онно кыракый бэйэбит ыһыктаах барыахпытын наада. Уонна холобура желчекаменный ыарыылаах дьоннор да улахан уһун айантан туттунуохха наада. Холобура ханна олох били именно айан нэксиэҕэ бу камень киирэн протокаҕын бүлээн кэбиһэн сөп. Оччоҕуна хирургическай көмө наада булан хаалыан сөп. Ол иһин киһи бэйэтэ билэр буолла. Ол ыарыылардаах дьоннор уһун айантан туттунуохтарын наада диэхпин баҕарабын. Олус үчүгэй сүбэлэр буоллулар. Аха. Александра Степановна, эйиэхэ махтанабыт. Көрөөччүттэн хайаан да ити киирэрэ буолуо. Эйиттэн өссө сүбэлэтиэхпит. Махтанабын. Салгыы барабыт. Те аһылыктан эт-сиин туруга олус улахан суолталааҕын туһунан иһиттибит. Онтон айылҕалын биир ситимҥэ буолуу, бу айылҕа биоритмин кытары тэҥнэһии диэн өйдөбүл эмиэ баар эбит. Манна бу айылҕа биоритма диэн тугуй уопсайынан? Кини киһи этигэр синиэ дьайыыта хайдах буоларый? Биһиэхэ бу туһунан сүбэлиэҕэ Михаил Михайлович Постников, мануальный терапевт быраас, Саха Республикатыгар доруобуйа харыстабылын туйгуна. Михаил Михайлович, баһалыста. Үтүө күннэн. Merhaba. Михаил Михайлович, дьэ биһи биэриибит үтүө сүбэһитэ буолар эмиэ. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан. Эйгэнэ эмиэ саҥа дьылынан. Дьэ, кэпсэтиибитин саҕалыахха. Михаил Михайлович, бу айылҕа биоритма диэн тугуй уонна киһиэхэ хайдах дьайар икини? Айылҕа уоссайынан айылҕаҕа туох барыта кэмиттэн кэмигэр хатылана турар. Вот, холобура бу адьас аҕыйах хонуктааҕыта муҥутуур кылгас күн буолан ааспыта. Онтон ити биһи өбүгэлэрбит эппиттэрин курдук кутуйа хаамыытынан сыыйа уһурга барда, онтон эмиэ хатылана турар. Ити курдук айылҕаҕа туох барыта хатылана турар. Аны туран холобура бурдук космос да куйаарын ылан көр, халлаан куйаарын ылан көр, киһини ылан көр, кыыллары ылан көр, үүнээйилэри ылан көр, туох барыта ити курдук кэмиттэ кэмигэр уларыйан атахтаһан биэрэ турар. Вот. Холобура бу дьыл күнүн ылан көрдөххүнэ эмиэ холобура кыһын, саас, сайын, күһүн күнүс эмиэ оннук күнүс, киэһэ, түүн, сарсыарда итурдук атастаан иһэллэр вот ол иһэн иһэр. Ол иһин буллаҕына ол да иһин эбит кыылларга көрөҕүт ити сезоннай төрөөһүн ууһааһын диэн баар. Итинник дьайыы кыылларга бара турар, итинник туох баарын быһыытынан, оттон биһиэхэ эмиэ дьайар эбит. Биһиэхэ эмиэ дьайар. Ону биһиги ити туһунан мин санаабар ситэ болҕомто уурбаппыт дии саныыбын. Мин бүгүн ити темаҕа тохтообут биричиинэм диэн ордук тоҕоһолоон бу оҕолорго үүнэр көлүөнэҕэ ыччаттарга ити хайдах дьайан эрэрий диэн. Ини туораттан көрдөххө хороҕор олох интэриэһинэй хороҕор киһи дьиктинэр түбэлтэлэрэ бааллар. Холобура тугуй диэн. Бу туох кинини барытын бу да хатылаан аҕала турарый, туохтан кинини кэлэр эбит диэн. Итини буллаҕына холобура киһиэхэ бу киһини ылан көрөр буллахха киһи мэйиитигэр эпифиз диэн мэйии чорбоҕо диэн ааттанар. Эпифиз диэн туох учаастакка туох мэйии бэйэтэ туох диэн мелатонин диэн гормон оҥорон таһаарар. Аны бу интэриэһинэйэ диэн бу дьиктитэ диэн баар бу мелатонин түүн эрэ оҥоһуллар. Түүн аны түүн эрэ буолбатах түүн уоту холбоон кэбистэхинэ эмиэ оҥоһуллубат. Оҥоһуллубат. Олох түҥ түҥ хараҥа буолуохтаах. Адьас хараҥа түүн өччөҕүнэр мелатонин оҥоһуллар. Аны бу мелатонин диэн гормон туохха наадалааҕый диэн. Ордук ити оҕолорго мин мин ити биһи оҕолорбутун сиэннэрбитин. кэтэн көрүөхпүтүн наада диэхандыбын. Инна болҕомтобутун ууруохпутун наада диэммин ити дьон болҕомтотун тардарбын ити этэ Тоҕо диэтэххэ итинтэн оҕо сайдыытын улахан тутулуктаах. Оҕо билбэт булла дии. Оҕо билбэт. Допустим, оҕо билиҥин тугуй? Бары сотовай телефон. Түүнү быһа телефон холбонон бара сыталлар. Уоту бэйэлэрэ тыктаран хандаардан бара сыталлар. Өскөтүн ити били эппитим курдук искусственнай уот баар буоллаҕына организм бу киһи мэйиитэ ол мелатонины кыайан оҥорбот. Уох. Аны мелатонин суох буоллаҕына тугуй? Мелатонин суох буоллаҕына половой гормоннар туох да массовай үөскээн киирэн бараллар. Бу оҕоҕо хайдахтаа булуон оҕо билбэт. Хантан кэлэн хаалбыты туох киниэхэ дьайары эмискэ хантан эрэ туох эрэ куһаҕан күүс киирдэ да туох да дииллэр. Ити гормоннары этэллэр дии, эт-сиин дирижера дииллэр. Оҕолор ийэн хааллар. Оҕонно буруйа суох, кини билбэт. Оны биһиги көрөһөллөммүт, биһиги ыйан көрдөн биэриэхтээтибит, биһиги тиннэ туох эрэ дьаһалы ылыахпытын наада ду диэхандыбыт. Тоҕо диэтэххэ, урут чахылыра бу биһи көлүөнэн ылан көрдөххө, биһи саҕана бу билиҥҥи курдук техника суох, инни төлөпүөн да суох, телевизор да суох, компьютер да суох. Вот. Онтон билигин хайдаҕай оҕолор биир кэм төлөпүөнү туппутунан компьютері ола кыбыммытынан илиэннэр. Биир кэм Олата төрөппүттэр түүн оҕо хөпкө утуйар эрэсиимин тутуһуннарыахтаах Вот, буолла дии. вот. Итиннэ бар, итиннэ атар. Аны итиннэ буллана эмиэ манныктаах, интэриэһинэйдээх. Ити эпифиз диэн туох өскөтүн төһөннөн бу хараҥаный, хоһу хараҥадан кэбистиҥ, утуйар хоһу. Оччоҕуна кини мелатонин элбэх үөскүр. Мелатонин элбэх үөскэттэн кини наһанаадалаах. Оҕоҕо наһанаадалаах. Туохха наадалааҕый? Тоҕо да, это самый үчүгэй вопрос, туохха наадалааҕый диэн. Кини наадата диэн буллаҕына аан бастаккытынан оҕо сааһын анал сааһын ситэ илик буллаҕына бу төрүүр ууһуур өттүнэн функцията сайдыбаттан кини тормозтаан турар. Мелатонин тормозтыыр. Мелатонин элбэх буллаҕына ити төрүүр ууһуур функцията тохтоон турар. Айылҕа оннук айбыт, тохтоон турар. Онтон мелатонин аҕыйаан хаалла, оччоҕуна гонадотропнай гормоннар туох да үрүтүрдэ кэлэн элбээн киирэн бараллар. Оҕо кыайан тулуйар кыаҕа суох буолаалар. Онно буруйа суох кини. Оччоҕуна хайдах буоларый? Бу оҕо эрдэ сааһын иннинэ половой өттүнэн сайдан хаалыанап уонна элбэх ыарахаттарга түбэһиэҕинэп. Туох бар психиката, туох бар нервата барыта ыһыллар, кэллэр. Аны буоллаҕына бу мелатонинын ол аҥардас ол төрүүр ууһурар өттүнэн буолбатах туох гормон репродукция диэн ааттанар эбит. Төрүүр ууһур гормон диэн хорохтор буоллаҕына кинини гормон сна диэн ааттыылар. Утуйарга көмлөр. Кини хайыры өскөтө мелатонин элбэхтик тахсыбыт буоллаҕына оҕобут холобура утуйар хоһугар киирэ сытар, хабыс хараҥа хос, кини түргэмээт утуйан хаалар. Оттон улахан да киһи оннук дии. Хараҥа була киһи түргэнник утуйбутун бэйэтэ да билбэккэ хаалан хаалар. Ону биһи ону баары биһи онтугай битин аахайбаккабын дьэ түлүпүөммүтү туохпутун барытын холбонаа биһибит онтон дьэ тоҕо утуйбатын бөлүүн үчүгэй сынньаматын диэн дьэ хайы тырыттабыт аҕай. Оттон оччоҕуна бу кыһыҥҥы кэм айылҕабыт бэйэтэ биһиэхэ этэр эбит дии. Оннук. Хараҥа кэмнэргэ. Да. Сүдү хыньаныҥ, Да. Аны кини өскөтүн бу мелатонин элбэх буоллаҕына кини киһи нервная системата успокаивайдыыр, кыратык утутар свойстволаах, расслабляйдыыр уонна кини иммуномодулятор быһыытынан иммунная систематыгар иммуномодулятор быһыытынан улаханнык туһалыыр уонна бэл диэтэр учуонайдар бу кэлин ити тугун уже күүскэ үөрэтэн эрэллэр искэни утары ол аата антиканцерогеннай противоканцерогеннай ол противораковай рак искэни утары маннык элбэх свойстволардаах эбит, туһалаах свойстволардаах эбит. Онон ити мелатонин төһөннөн элбэхти баарыйдан хотеннан дигинэ наһана далах горбон. Онто бу фыллана туох эйэн биэхэ тахсан биэрбэт. Тахсыбат причината тугуй бу уоппутун сандаардаратабыт. Түүннэри күннэри сандаардаратабыт. Төлөпүөн көрөбүт. Ол иһин буллаҕына дьэ мин бу специально бу холор көрдөрө диэн бу туох аҕалла. Бу самолетка биэрэллэр да бу маннык туох туох маска для сна диэн бурдука табе. Маннык этэмара Хороҕор оҕолор кыдьык утуйар условиялара суох. Элбэх оҕолоох ыалга иҥэн атын да дьоннор үлэлэнэллэр, хайыыллар, тугу эрэ оҥостоллор, мэһэйдииллэр. Онтон мандыгы кэтэн кабыстарына бу уот мэһэйдээбэт. Оннук. Уот сырдык уох буоллаҕына мелатонин элбэх үөскүүр. Аны мелатонины кини хайдах билэрий ити туохпут организм. Кини бу киһи хараҕын радужкатынан, радужная оболочка бу харахпыт радужкатынан туох өҥнөөх бүрүөтүнэн сырдык киирэр, сырдык сардаҥата киирэн баран киһи ол радужная оболочкатын ааһар, онтон сетчатка, харах сетчаткатын ааһар, онтон ретикулоталамический тракт диэнинэ киирэн дьэ онно сыйыллан, дьэ онно анализтанан тиийэн баран организм ону быһаарар. Э бу сырдык бачча сырдык бар, бачча интенсивностаах сырдык, оччоно бачча мелатонин хөп Э Бачча алыс элбэх баччаны да биэриэххэ. Эбэтэ билин элбэх наада, элбэх мелатонины биэриэххэ. Кини бэйэтэ регулировкалаан оҥороллор. Онно биһи көмөлөйүөхпүтүн наада. Оннук. Михаил Михайлович, аха махтанабыт. Олус үчүгэй кэпсээнин иһин дьахайдаах туһалаах уонна наадалаах гормон буолар эбит мелатонин диэн биһи эпидемиябитигэр. Онон күндү көрөөччүлэрбит кыһыҥҥы күннэргэ бэйэҕитин үчүгэйдик сынньатан, этэҥҥэ аһаан-сиэн, утуйан, сынньанан үчүгэйдик атаараргытыгар билигин кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт. Уйулҕа туругар эмиэ сүбэлэр баар буолуохтара уонна үгүс элбэх өссө даҕаны үчүгэй интэриэһинэй кэтэһэр. Үтүө күнүнэн биһиэхэ саҥа холбоспут күндү көрөөччүлэрбит. Бүгүн эйгэ биэрии чэгиэн туруккан аллах таһаарытыгар биһиги бэйбит туоллуур эйгэбитигэр чэгиэн чөл эйгэни хайдах тэрийэбит тэрийэрбит туһунан кэпсэл олорбут. Ол курдук биһиэхэ сүбэлээтэ гастроэнтеролог быраас сөптөөх аһылык суолтатын туһунан, ону тэҥэ утуйар уу үчүгэй сынньалаҥ оруолун туһунан биһиэхэ эмиэ Михаил Михайлович Постников кэпсээтэ. Салгыы уйулҕа туругар киирэбит. Биһиэхэ бу кыһыҥҥы күннэргэ уйулҕа туруга эмиэ олус улахан суолталаах эбит. Сүбэлиир Александра Егоровна Ушницкая, педагогика наукатын кандидата, уйулҕаны үөрэтээччи, Российская Федерация педагогика уонна социальнай наукалар академияларын чилиэнэ буолар. Александра Егоровна үтүө күннэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ ити бүгүҥҥү кэпсэтиибитин барын иһиттиҥ. Олус интириэһинэй. Уйулҕа уонна бу чэгиэн буолуу. Кинилэр туох ситимнээхтэрий? Хайдах истэ олороммун толкуйдаан көрдөхпүнэ ити мин инники эппит специалистары кытта олох ураты сөбүлэһэбин уонна итиннэ толкуйдаан көрдөххө мин били уйулҕа өттүнэн барытын толкуй маннык ырытан көрөр буоламмын барыта киһи мэйиитин кытта наһаа сиһилэстэх. Мин мэйии ис тутулун, мэйии бу үлэтин уонна бу барыта киһиэхэ хайдах этин-хаанын, өйүн-санаатын олоҕун кытта сибээстэнэрин бэйэм өр сылларга кэтээн көрөбүн. Мен оттон анал араас наука эйгэлэрин кытта сибээстиибин сөп. Ити утуйууга олох киһи сыалай төһө баҕарар кырдьык ити Михаил Михайловичтыын кэпсэтиэн сөп эбит. Ол иһин буоллаҕына ити холобура киһи утуйар миэстэтигэр ураты болҕомто ууруохтаах. Уонна утуйар миэстэҕэ хорохтор наһаа элбэх ону-маны мунньан бараннар тулата барыта олох музей курдук хостор испаниялар бааллар үһү. Ити эмиэ кыра уратылаах. Сөп. Уонна ити хараҥа буолара эҥин диэн эмиэ туспа олох суолталаах. Уонна мэйии Мин төрөппүттэргэ үксүгэр этэбин, быйыл миэхэ наһаа элбэхтэ онус уон биирис кылаас оҕолоро тоҕо эрэ төрөппүттэриттэн индивидуальнай консультацияҕа кэлэллэр. То быйыл буолуо да өрүү. Онно буолла мин кинилэргэ бу тугу кэпсиибин. Расписание режим туһунан. Киэһэ уон чааска хайаан даҕаны олох горизонтальный балаһыанньаҕа. Уон чааска. Киһи уон чаастан хаалан олох оҕо особенно уоҥҥа дылы улахан киһи уону куоттарбакка горизонтальнай балаһыанньаҕа хайаан даҕаны бэйэтин миэстэтигэр ол аты утуйар сиригэр кэлиэхтээх диэн сөп. Тоҕо диэтэххэ мэйии сынньанар уонна мэйии сөптөөх энергияны ылар ити даже гормону кытта сибээстээбит барытын иһиттигит диэбит ону хатылаабакка эрэ эттэхпинэ ити барыта биһиэхэ киэһэ уон чаастан түүн иккигэ дылы мэйиибит иһинэн бары тергиэн бара турар сөп. Оччоҕуна спокойно утуйан бараҥҥын үс аҥаар түөрт чааска олох ойон туруоххун сөп. Итин бэйэм холобурбун этэбин дии. Уонна сарсыарда түөрт чаастан ыла тээн төһө баҕарар үлээн киирэр үчүгэй баай турукка киирэн хаалаҕын. Эп, онон ити икки чааска дылы бириэмэ ураты бириэмэ. Инньэ гынан өрүү түн дьуһуурунайдыыр дьоннор үлэлэрин маннык расписание толоруйар дьоҥҥо кинилэргэ биллэн турар ити ордук элбэх ыйааһыннаах буолан хаалаллар, доруобуйаларыгар, тыынар органнарыгар иннэ уларыйыылар бараллар дьэ ити киһиэхэ эмиэ ураты буоллаҕа дибат да. Ол гынан баран хас биирдии киһи айылҕаттан ылбыт уратылаах уонна ол уратытын дьиҥинэн бэйэтэ бэйэтин кэтээн көрүөхтээх, бэйэтин иһиллиэхтээх оччоҕуна доруобуйаҕар, үлэҕэр, хамнаскар, өйгөр-санааҕар барыта ити маннык оруоллаах курдук буолан таххар сөп. Оннук. Вот ити уйулҕа уонна эт-сиин дьарыга дии. Итиннэ ити эрчийии аннык ситимнээхтик барар буоллаҕына, хайдах уларыйыы буоларый? Эн бэйэн олох кэтээн көрө сылдьар буоллаҕын дьэ. Эрчиллии холобура эрчиллии олус туһалаах. Ол гынан баран эрчиллиини сөптөөхтүк эрчиллиэххэ наада. Билигин холобура наһаа элбэх фитнес, наһаа араас элбэх үчүгэй баҕайы дьарык бөҕөтө элбээтэ. Ону сорох дьоннор буоллаҕына били хайдах эрэ эттэрин-хааннарын үөрэтэн көрбөккөлөр эрэ барытыгар барытыгар подряд сылдьар, хаҥаны көрдүлэр да онно көһөн иһэр дьоннор бааллар. Ол гынан баран буоллаҕына киһи бэйэтигэр сөптөөҕүн, бэйэтин бу ис туругар, доруобуйатыгар, сааһыгар, даже бэйэтэ хайдах маннык уопсай интириэһигэр уонна бэйэтин хайдах үлэлэһиэн баҕарар баҕа санаатыгар сөп түбэһэр дьарыгы таба тайаннаҕына, билигин биһи олохпутугар условия наһаа үчүгэй. Онон итиннэ холобура мин бэйэм бу сэттэ сыл буолла, ахсыс сылбар кэллэҕим диэбэт да, уҥуох-сүһүөх профилактиката, остеохондроз профилактиката диэн общественный тренер Валерий Иванович Готовцев дьарыктарыгар сылдьабын. Тоҕо этэххэ мин биһи кэммитигэр урут оҕо сырыттахпытына хайдара доруобуйа туһунан санаабаппыт. Уон биэстээх, уон алталаах, сэттэлээх сылдьаммыт 25-битигэр даҕаны дылы хайдах эрэ доруобуйа барыта хайаан да баар уонна бу хатарыллыбыт ыстаал кэлэн сылдьарын курдук сыһыан баара турукка өттүөр Биһи көлүөнэҕэ оттон билигин бу оскуола улаҕатын, билигин доруобуйа туһунан наһаа элбэх үөрэх, наһаа элбэх кэпсэтии баар сөп. Онтон мин кэнники бу 45 сааспын ааһан бараммын биэһэн сааһым саҕана буоллаҕа дии. Арай кырдьык доруобуйа диэн боппуруоска тиийэммин дьэ улахан ураты туохтар үөскээбиттэрэ өй-санаа. Тоҕо этэххэ мин оҕор дэхпиттэн ревматизмнаах эбиппин, оҕор дэхпиттэн узловой зобтаах эбиппин, биэс сааспыттан олох ачыкылаах эбиппин. Арай ааҕан көрбүппүт хронический диагноһым тарбахпар баппак курдук сөп. Оттон билигин баана бу уонча сыл буолан баран, ол уон сыл, почти уонча сыллааҕыта билигин уонча сыл буолан бараммын сөп. Мин хайаан даҕаны сылга иккитэ уолсайынан маннык туохха поликлиникаларга сылдьаммын, бырааспар сылдьаммын хайаан даҕаны хааным аналиһын биэрэбин, хайаан даҕаны көрдөрөбүн, олох ыалдьыбат да буоллахпыт үһү. Тоҕо диэххэ бэйэбин сылга иккитэ бэйэбин кэтээн көрөбүн син сааһым арый оттон баран истэҕэ дии, вот эдэр оҕо буолбатах буоллахпыт дии. Онно буоллаҕына мин билигин оттон биир эрэ хронический диагнозтаахпын уонна атына барыта суох. Ол гынан баран мин Батыттан босхолоннум. Босхоломмутум. Ол гынан мин эм көмөтүнэн буолбатах, аҥардас бэйэни кытта үлэлэһии, ис туругу иһиллээн көрүү уонна дьэти дьарыктаныы көмөтүнэн. Онтон устунан ити дьэ Валерий Иванович үөрэнээччитэ буоламмын дуу, эрчиллээччитэ буоламмын дуу, билигин өссө бэйэм кини ньымаларын туһанаммын хассыар дэрдэһиттэргэ алта чаастан зумунан зарядка ыытабын. Уонна оттон бэйэм тренербэр нэдиэлэҕэ иккитэ олох дьарыктаннахпына доруобуйам туруга маннык биир тэҥ турукка сылдьарын өйдөөтүм сөп. Ордук сис тоноҕоһун кытта үлэлиэххэ наада. Сис тоноҕоһуттан оттон туох барыта тутулуктаах курдук. Оннооҕор бу хараҕын мөлтүүрэ бу моонньун эмиэ тоноҕос буоллаҕа дии батта ити тоноҕоскуттан бу харах мөттөх буолуута олох барыта бу сетчатка араһынай буолуута барыта итинтэн олох быһаччы тутулуктаах диэн билигин үчүгэйдик быһаараллар дии барастар. Онуттан сис тоноҕоһун кытта үлэлэһэрин диэн туох баар эн бу этэргэ дылы скелетин туох баар бу өрөһөн туох баар ойоҕосторун барыта бу тоноҕоскор тоноҕоһун быччыҥа хайдах үлэлиирий тоҥос тоноҕоһун бэйэ бэйэлэриттэн хайдах тутулуктаахтарый холобура урукку кэмҥэ протурзиялаах игин этим Онуттан киһи бириэмэтигэр, миэстэтигэр көрөн сөптөөх бэйэтигэр үөскээбит маннык балаһыанньаны өйдүөхтээх уонна бэйэтин кытта үлэлэһиэхтээх. Ону холобуруттан мин кыратык сүүрүүнэн игин дьарыктана сылдьыбытым, соһуччу баҕайы ону дьиҥинэн киһи туох эрэ спордунан дьарыктанар, хамсанар, имсэнэр буоллаҕына тренер кэтээн көрүүтэ тренердээх буолуу наһаа суолталаах эбит. Мин тренер оһох дьарыктанар кэмнэрбэр травмалана сылдьыбытым. Олоххо турутааҕыта даҕаны холобура ити спорт тот сүүрүүгэ эҥин ордук киһи сыыһа-халта хамсанар диибэт да ону ити холобура тобугум миниискэтэ быстан быйыл күһүн балаҕан ыйыгар улаханнык эрэйдэммитим олох букатын оттон операция оннук маннык хайа куоракка бараан ханна тиийэҕин диэбиккэ дылы буолбута онтон туол балаҕан ыйыгар трамвайны сылдьыбытым улаханнык онтон билигин 100% восстановление барда диэн уже ол уже көрбүт бырааһым барытын бигэргэтэр травматолог оттон тоҕо оннук буоларын Отут примерно испэр өйдүүбүн дьарыктанар буоламмын дии. Ол каман оттут иннэр дыгар медицина утарар инник травмалар оспоттор диэн ааттыыллар эрээри арааһынай оттон түгэн-түгэн атын эбит дии саныыбын сөп. Ол аҥардас эрчиллии көмөтүнэн. Аҥардас эрчиллии уох туох да медицинскэй туга суох аха. Эрчиллии көмөтүнэн диэн буолбакка киһи аһын-үөлүн көрүнүөхтээх. Мин ити билигин холобура бу гастроэнтеролог былаас эппитин истэн олороммун эмиэ таккуйдуубун Бу билигин 10 хонуктаах өрөбүл кэлэр. Бу 10 хонуктаах өрөбүл күҥҥэ дьигинэн наһаа туһалаах өрөбүллэр. Киһи би үлэттэн күннээҕи үлэ түбүгүттэн сынньанан, өйүҥ-санаан арый уоскуйан, ис туруккун иһиллээн, бэйэн арый дьаарыстанаҕын. Ис туругун дьаарыстана сылдьар буоллаҕына, эн искэр баар кыаҕын өссө эбии үлэлээн кэлэр кыахтаах. Онтон ис туруккун дьаарыстаммакка дьэ били хааһахха мээнэ хаалаан иһэр курдук уонна тура-тура сүүрэ сылдьар буоллаххына эн ыһыллан хаалаҕын. Дьэ оччоҕуна доруобуйаҥ да ыһыллар, өйүн санаан барыта өйгүттэн санааҕыттан буоллаҕа диэбэт да. Уонна бэйэҥ бэйэҕэр, доруобуйаҕар уонна бу эйгэҕэ сыһыаҥҥыттан доруобуйа тутулуктаах олох сөп. Холобура, дьоннор ыарытыйан бараннар, бырааска сылдьан бараннар били эмигин анаталларбат да. Ону быраас этэр дии. Маны эн хайаан да 10 күн иһиэхтээххин. 10 күн диэтэҕинэ, ону ыалдьар киһи, эчи мин сэттэ күн истим, тугум да ыалдьыбат буолла, чэ сөп буолуо диэн баран диэн баран бэйэтэ бэйэтигэр быһааран баран барытын тохтотон баран өссө атын тугу эрэ дьарыгырыан сөппөт да ол гынан баран тоҕо эрэ бу быраас киниэхэ бу киниэхэ бу билигиҥҥи туругар бу билигиҥҥи доруобуйата ханнык эрэ айгыраабыт түгэнигэр наадалааҕын сөптөөҕүн көрөн аныыр буоллаа диэбэт да ол кэнниттэн дьэ бу киһи эмтэнэр чэ 10 күн эмтэннэ иккини дэйр эмтэннэ уонна боллаҕына ол киирэ сылдьыбыт туругун доруобуйатын туһун умна биһэр эмпин испитим бырааһым бүрүтүөммүн саппыта диэн баран дьэ эмиэ хасса суох бэйэтин көрүммэккэ сүүрэ-көтө сылдьар. Эмтэнии кэнниттэн хайаан даҕаны бэйэҕэ реабилитация, восстановление барарыгар дьэ бу кырдьык аһылыгым, хамсаныым, салгыҥҥа сылдьарым, бу утуйар условиям эм испэккэ эрэ мин бэйэбин бөҕөргөтүөхтээхпин. Ити наһаа ураты суолталаах. Оччоҕуна эрэ медицина бу дьайар кыаҕын эн организмын иҥэринэр. Ону үксүгэр киһи бэйэтэ ити дьайыыны сыыһа ылынар. Инньэ гынан буоллаҕына бүтэһигэр дьэ миигин эмтээбиттэрэ ол түмүгэ ханна баарый бык киһи буолан маама мин хаҥа ыарыйдым Терапевтический эффект эмиэ баар дии тохлор эмтиитигэр эмиэ баар буолар ол да быраас санаабытын барытын толору иһиэхтээхтэр толоруохтаахпын барытын ону таһынан өссө мин бэйэбин эмтэнэн бараммын өссө чөл турукпун бөҕөргөтөрбөр салгыы бэйэм үлэлэһиэхтээхпин эм көмөтө суох буоллаҕа диэбэт да оччоҕуна эрэ туһалаах буолуо дии саныыбын Онуттан маннык бэйэн внутренний настройгуттан уонна маннык сыһыаҥҥыттан диэххэ дуу эмоцияҕыттан биллэн турар тутулуктаах доруобуйан туруга сылдьар настырыанньаан көстөр көстүүн киһи кыраттан даҕаны үөрэр уонна кыра даҕаны үчүгэйи хамсааһыны бэйэтигэр бэлиэтии көрө үөрэннэҕинэ бу эйиэхэ наһаа көмөлөөх ону ардыгар холобура дьоннор наар улаханы эрэ көрө сатыыллар Бириэмэтигэр сарсыарда уһуктар буолбутум диэн бу улахан ситиһии. Улахан дьол. Улахан дьол. Аһаа. Бириэмэтигэр ылынаммын сөптөөхтүк аһылыкпар тугу эрэ эбии хааччыммытым бу эмиэ бэйэбэр ситиһии буоллаҕа диэбэт да. Ол иһин киһи итинник барытыгар бэйэтин эппиэтинэһи ылан наада билиҥҥи бириэмэҕэ сөп. Холобура биһи туспутугар быраас да эппиэттээбэт, биһи туспутугар тренер да эппиэттээбэт, эн бэйэҥ буоллаҕа диэбэт да. Анан тон ити дьарыкка ылан көрөр буоллахха итиннэ ситимнээх дьарык эрэ туһалаах дии саныыбын. Холобура сорох киһи маннык гынар дии. Понедельникка баран дьарыктанар, эчи средааҕа олом суох пятницаҕа тиийиэм диир. Кэлэр сыыга вторникка сылдьар, онтон субуотаҕа барар. Дьонно мэйии букулла киирэн барар. Бээрэ ханнык чааска ханна тугу үлэлиибин диэбит курдук кини эмиэ онньон дитэххэ режимнээх буоллаҕа диэбит. Оччоҕуна этин-хааным барыта олох маннык режимҥэ киириэхтээх. Ол аата эн ханнык күҥҥэ бастайааннай дьарыккар даже хас чааска бу дьарыктанаргын өрүү тутуһар буоллаххына сөп. Уонна ол дьарык кэнниттэн аскын-үөлгүн өссө кыратык көрүнэр буоллаххына, оччоҕуна эйиэхэ эккиттэн-хааҥҥыттан мин санаабар эппиэт кэлэр. Сөп? Чуолкай кэлэр. Чуолкай уонна буоллаҕына дьонтон ситимнэнии, дьаарыстаныы бу бэйэн этин-сиинин эйигин кытта үлэлэһэн түмүк биэриитэ мин кэлэр дии саныырым сөп. Тоҕо диэтэххэ ити эппит тылларбын барытын бэйэм нөҥүө аһарбытым. Уонна буоллаҕына оттон бу кэнники уонча сылга итиннэ мин холобура киһи бэйэтэ түмүгү ылар кыахтаах дии саныыбын. Оннук, аха. Александра Егоровна, онто ити киһи бэйэтигэр сөп түбэһэр ол хамнаныытын, эрчилиитин хайдах туох эйиэхэ этиэн сөбүй холобура? Ону буоллаан маннык киһиэхэ бэйэтигэр интуиция баар диэбиккэ дылы. Эн холобура дьарыктанан бараҥҥын, онтон хайаан даҕаны этин-сиинин биллэн турар сылайыахтаах, тиритиэхтээххин, хорутуохтааххын. Ол кырамаан эн мэйиин эргийбэт, хараҕыҥ хараҥарбат, ол кэнниттэн сарсыныгар олох туох баар дьархан барыта көппөтөх буолуохтаах диэбиккэ дылы боростуой мээрий сөп. Уонна бэйэн хайдах сайдан иһэргин олох кыратык кэтээн көрөҕүн. Мин холобура манна, это, конечно, спортивный таҥаһым суох гынан баран, икки хамсаныыны көрдөрүөхпүн баҕарабын сөп. Уопсайынан буоллаҕына, маннык туох диэн баар, ити зарядка эмиэ араас таһымнаах сөп. Мин бэйэбэр ылар дьарыктыыр дьоннорум кинилэр тон аҕыйахтар ол гынан баран ол базовай таһымҥа диэн. Сөп. Онтон сорохтор ылаллар да иккис, үһүс уровеньга сылдьар дьарыкка эмискэ бу алтуоннаах дьоннор хаҕалаан киирэн бараллар. Дьэ оччоҕуна сүрэхтэригэр нагрузка диэн, дыхательное нарушение диэн ол иһин бастаан олох кыраттан саҕаланыахтаах. Уонна балана мин үксүгэр маннык баралары оттон дьоннор консультация кэллэхтинэ мэлдьи сүбэлиибин сөп. Эн тобугун ыалдьар буоллаҕына, тобуккуттан эмтэнэн саҕалаама диэн. Бу көрөөччүлэрбит ыйыппыттар, олус элбэх ыйытыы киирбит, аха, тобугун менискатын хайдах үтүөрдүбүтүй диэн ыйыппыттар. Ол ону кэнники интириэһиргии булахына бэйэҕит ыйыталаһарын мин наһаа элбэх спортсмен иннэ иҥин оттон киһи итиннэ элбэх киһи травмалааҕын билэбин. Мин оттон травматологка травмаланаат сылдьыбытым уонна бу түөрэн баран икки неделя буолла ровно Казаньҥа сылдьаммын барытын көрдөрөн барытын УЗИнан подтверждение ылан иһэридэлээхпин сөп. Онтон боллаҕына ону кэнники талаһарын ол өр кэпсэнэр сөп. Онтон боллаҕына уопсайынан эһи тобуккут ыалдьар боллаҕына дьарыккытын уонна бэйэҕитин үтүөрдэр дьарыккытын мантан саҕалаан диэхпин баҕарабын тарбаххыт төбөтүттэн. Эһиги сиски ыалдьар буоллаҕына барытын мантан саҕалыыгыт. Ыалдьыбат сиргиттэн саҕалыыгын сөп. Уонна буоллаҕа манна бу холоро тимити барыта Валерий Иванович үөрэппит ньымаларын уонна ону кэҥэтэммин психолог быһыытынан көрөбүн сөп. Уонна көрүн эрэ бу бу сүһүөхтэри дьоннор наар умнан иһэллэрэ тоҕо эрэ. Манна эмиэ сүһүөхтэр бааллар, кинилэр саамай үлэлииллэр, бу сылдьаллар. Бу маны кытта үлэ, маны кытта, маны кытта, маны кытта, онтон маны кытта, онтон маны кытта үлэ барар. Дьэ, онтон барыта бу мантан саҕаланан, барыта оннук по частям барар, онтон биирдэ мин дьэ ыалдьыт тобукпар тиийэбин, оччоҕуна хайда эрэ оттон баҕар бэйэм ылынарым оннук буолуо. Оттон мин ити тренер үөрэҕиттэн сүрдээҕин элбэҕи ылынабын уонна холобура түмүгэ дьэ онтон кэлэр курдук сөп. Олото тиһиктээх уонна ситимнээх буолуохтаах. Тиһиктээх, ситимнээх уонна барыта дьаарыстаммыт буолуохтаах сөп. Уонна итиннэ то йога элемент үрдээх күүстээх сөп. Уонна бана бэйэҕит хайдах бу дьарыктана дьарыктанаҕыт арай мин эбиллэн иһэбин дуу дьэ барыта растяжка буоллаҕа дибат да. Барыта өҥүргэһи кытта үлэ уонна быччыҥы кытта үлэ. Мин холобура Оттон маннык хааспар тиийэн бараммын, мин вообще оскуолаҕа сылдьаммын физкультураҕа биэһин хааспар дылы босхоломмутум, онно справкалаатым биэстээхпиттэн. Ол иһин биэһиммэр дылы биирдэ спорт залын өйбөтөҕүм, кырдьык наһаа ылынаммын медицина этиитин баллаа дии. Онтон кэнники дьэ өйдөөммүн ити Очо бэһин сааскыттан саҕалаабытыҥ да? Бэһимиттэн саҕалаабытым. Билигин дьарыктаммытым 7-8 сыл буолла. Дьэ кэтээн көрүүгүт маннык сөп. Эһи билигин дьарыктанан саҥа хаҕалыыр буоллаххытына мин зарядканы этэбин дьарык диэн үксүгэр сөп. Эһиги бастаан маннык тутан көрөҕүт бэйэҕитин. Илиигит ханна тиийэрий, ону сорох киһи кэнэ манна сылдьар. Оо дьэ дьэ оо дьэ дииллэр, онтон дьарыктанан дьарыктанан баран биир ыйынан кэтээн көрүн маннык. Бу мантыйгыт кэлэн иһэр, кэлэн иһэр, кэлэн иһэр бу көрүн эрэ 6 ый дьарыктаммыт түмүккэ манна кэлиэххин. Ол аата эн түмүктээхтик дьарыктаммыккын. Оттон хамсааһын барбатах буоллаҕына эн дьарыгын кыратык ситэ туһамматаххын диэн. Онтон ылагыт уонна иккис өттүгүтүн ылагыт. Сөп бу этэллэр сорохтор. Ой тиийбэт тиийбэт бу курдук. Кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнтэн салгыахпыт. Олоробун. Александр Ивановна олус үчүгэй туһалаах эрчиллиилэри көрдөрө турар. Кылгас тохтобул кэнтэн салгыахпыт. Күндү көрөчөрбүт салгыыбыт. Биһиги уйулҕа туруга уонна эт-сиин ситимэ олус күүстээҕин туһунан Александра Егоровна Ушницкайтан иһиттибит. Кини билигин биһиэхэ салгыы эрчиллии көрдөрүөҕэ өссө. Биир эрчиллиитин имин бэйэни кэтээн көрүү уонна бэйэни били диагностикалааһын диэни көрдөрөбүн дии дьиэҕэ-уокка. Чити биири көрдүбүт бат, онно итиннэ мантыйбыт төһө растяжкабыт баран иһэрин мээрэй буолар сөп. Онтон биир мээрэй маннык сөп бу турабын дии. Онтон бастаан маннык илиигитин кэннигэр ыыта үөрэнэҕит сөп. Уонна бу опциянан төһөнүнэн көнөтүк тутта сылдьаҕын да оччоҕуна эн нагрузка кыра сиһин тоноҕоһугар. Ити сотовай телефоҥҥа холобура умса түһэбиттии, өссө умса түһэбит, ол аайы сиспит тоноҕоһугар нагрузка бырыһыана улаатан иһэр, улаатан иһэр, онтуйбут барыта доруобуйабытыгар барытыгар охсор сөп. Ол иһин сотовай телефону стойкаҕа ууран баран громкай сибээһинэн эбэтэр наушнигынан үлэлиир үчүгэй. Эбэтэр туран эрэ кэпсэтэ сатыахха наада. Туох бары маннык буолан кривошеи буоларбыт чугаһабыт диэбит курдук оҕолун урулун дии. Онтон буллаҕына сиһин тоноҕоһун олох көннөрөҕүн уонна бу турдун дии. Уонна дьэ аргыый аҕай маннык кэдэйбэккэҕин игин эрэ ылаҕын уонна илиигин бу манна таһаараҥҥын сырыы аайы үрдэтэн иһэҕин уонна маннык позицияҕа туруохтааххын уонна манна кэтэххэр холбуугун уонна буоллаҕына маннык позицияҕа приседание оҥороҕун оттон ити кэнники уже эккин хааҥҥын үөрэтэн бараҥҥын хара маҥнайгыттан маннык саҕаламмат саҥа зарядкалыыр эрчиллэр дьон манна сылдьар буолааччылар дьэ манна сылдьан маннык качайдана үөрэнэҕин уонна биллэн турар атын эрчиллии элбэх сыалай 45 мүнүүтэлээх ол кэнниттэн дьэ илиин сырыы аайы баран иһэр баран иһэр өссө уунан иһэр бу манна тиийэн кэлэр Ол оннук кэлэр түгэнэр буоллаҕына, ол аата эйиэнэ барыта пропорциональнай ыйааһынын, гибкость тела, ага, биологический возраст относительно хронологическому возрасту таххар дибат төһөп, биологический сааһын эйигиттэн 10 сыл эдэр буолуохтаах. Оннук. Ол оннугу итинэн бэрэбиэккэлэнэн көрөҕүт, туох да ыйааһын игинэ суох. Личный ыйааһыҥҥыт эбилиннэ, бырааһынньык кэнниттэн 10 хонон баран мээрэйдэнээрин, сразу бу параметргыт олор миллиметринэн кэннигэр баран иһиэх ол аты ыйааһыҥҥыт эбиллэ хаалбыт. Онон бэйэҕитин хонтуруолланыаххытын сөп, оннуттан 10 күн устата киһи элбэҕи ситиһиэн сөп. Туох эрэ дьарыгы саҕалаан баран, ситимҥэ киирэн баран, нэдиэлэҕэ иккитэ үстэ оҥорон салгыы баран, бэйэ доруобуйатын кытта үлэлэһэргэ, оҕону кытта эмиэ үлэлэһэргэ, өй-санаа дьаарыстанарга дьэ 10 күнү үчүгэйдик туһанын, түүннэри эргиччи сылдьымаан, хаамай главное түүннэри аһыыры тохтотуохха наада уонна оттон утуйарга мэйиини харыстыахха, мэйиини биэбэйдиэххэ наада. Оччоҕуна олохпут барыта баҕарбыппыт курдук доруобай буолан иһиэн сөп. Сөп, олус үчүгэй, Александра Егоровна, махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиттэн ыйытыы киирбит, манна кыратык тохтоон аһыаххайын. Үтүө күннэн биир диэн биир суруйар биир көрөөччүбүт. Куһаҕан холестерин үрдүгэ төһө буоларый диэн ыйытар. Куһаҕан холестерин биһиэхэ хас даҕаны холестерин бар. Аха түөт биһи түөт холестерин көрөбүт сөп. Уопсай холестерин, холестерин липопротеиды высокой плотности, низкой плотности, уонна триглицеридов диэни көрөбүт. Ону быраас ханнык биохимическай анализаторга оҥоһуллубутунан онон этэн биэрэр. Сөп, махтанабыт. Салгыы ыалдьыппын билиһиннэрэбин. Бу чэгиэн турук биир туллар тутааҕа сөпкө тыыныы дииллэр. Биһиэхэ сөпкө тыыныы кистэлэҥнэрин арыйыаҕа Сыдьаайа Анастасия Габышева. Үтүө күнүнэн, Сыдьаайа. Үтүө күнүнэн. Кэлэн иһэр бырааһынньыгынан. Аһаа, кэлэн иһэринэн барыгытын. Дьэ, бу сөпкө тыыныы туһунан биһиэхэ баһаалыста. Кэпсээр эсэгэтэн. Мин боллахана билэргэ курдук бэйэм болна үҥкүүппүн, үҥкүүгэ үөрэтэбин дьону. Сеп. Бу хатанан олоруу кэмигэр аха дьон бары мунан халбыппыт, ыгыллан халбыппыт, туугунабыт, ханна барабыт диэн сеп. Ол кэмҥэ били дьону кытта үлэлии сылдьар буоламмын, үлэм тэтимин тохтоппоххобун эрэбин, бэйэм дьарыктарбын дьоҥҥо туһалаах буоллун дьиэмин устуна-устунабын, ити куйаар ситиминэн ыыта олорбутум сеп. Арааһы барытын тыыныы эрэ буолбатах. Аны буоллаҕына дьон үксэ бу тыыныыны ордук болҕомтотугар уурбута сеп. Уонна туохха тахханнар хүбэлээ хайдах булубут мин ыарыйды мигин дьэннэр сеп. Аха аны буоллаҕына туох диэн ити үчүгэйдик Михаил Михайлович эппитигэр бэйэм санаатым сөпкө баран иһэбин. Бу анал идэлээх дьоннор иһиттэххинэ эгин сөпкө баран иһэр эбиппин диэн маннык киһи санааҕа кэлэр дии. Аха хамсанар туохтарым элбэхтэр. Онтон бүгүн бу тыыныы тугун көрдөрүөхпүн баҕарабын. Сэ бэйэм бэйэм анал. Бу Михаил Михайлович эппитин курдук киһи айылҕа тан тутулуктаах айылҕаны кытта ситимнээн олорор диэн. Аха Ону буоллаҕына дьэ бу мин 15 сыл бу дьону кытта үлэлиибин уонна буоллаҕына бэйэм тугум диэ анафилактическай шоктардаахпын ол иһин быраастар сорох айминэн эмтэммэппин аха ол иһин бэйэбин бэйэм көрүнэбин бу этэллэрин курдук бэйэбин иһиллэнэн бэйэбэр туох туһалааҕын туох ас туһалааҕын оннооҕор сорох дьоннорго куһаҕан ас миэхэ олус туһалаах диэбит курдук оннук эмиэ баар буолар аха сыа Дьэ миэхэ наада. Аһаа диэби курдук дьэ хайдара хоннук. Эн хамнанарыҥ элбэҕэ буолуо. Үҥкүүлүүгүн, Аха хамсанар да быһах уна мэйим түргэмаат үлэлиир сеп. Холобурун этэллэр өйдөөх дьоннор этэллэр дьэ киһи бииринэн эрэ дьарыктаныахтаах, оччоҕуна ситиһиилээх буолар диэн. Мин элбэх баҕайы маннык куданньан барабын сеп. Мэйим оннук туруктаах. Мин тутулум оннук. Аха. Онон боллаҕына бу дьэ тыыныгы тыыныны хайдах хайаан бэйэм анааран таһаарыммыппыный диэн сеп. Маннык үс тыыныы ньыматын көрдөрүөм сөп. Киһи тыынар оттон быччыҥ тыҥа быччыҥынан барар буоллаа дии. Ону таһынан бу хах тас хахпыттар. Аны холобурун ити ырыаҕа иһинэн тыынар үчүгэй диэн этэллэр. Эр киһи була иһинэн тыынар, дьахтар буоллаҕына түүһүнэн тыынар диэн буолар дии. Аха, ону буоллаҕына дьэ айылҕа ситимнээн. Дьээрэ сибэкки бастаан биһиги түөспүтүнэн тыыныахпыт сөп. Сибэкки тыыныытынан диэн сөп. Сибэкки хайдаҕай? Сибэкки буоллаҕына маннык гынар. Туох барыта тыллыбытын кэнниттэн хааллаан лампа ылыйбытын кэнниттэн сиигирэ түспүтүн кэнниттэн от үүммүтүн кэнниттэн дьэ арычча маннык таххар бутуон таххар маннык таххан таххаман дьэ хэгэйэр уонна эмискэ баҕайы хасыныгар ол хибикки хуох буолан хаалар эмискэ баҕайы ол иһин баллаҕана тыыныбыт сибикки тыыныта дьэн бар буолуоҕа онтон боллаҕына иккис тыыныбыт боллаҕына туох от тыыныытынан аха от хайдах тыынар диэн от боллаҕына күн көрдө эрэ хаар сүттэ эрэ дьэ биликкини түп-түргэнник дьолобут бычыгыран таас табыыһынан ханан баар тахан кирэн барар сеп уонна дьэ күһүн өргө дылы олох бүтэһик бастакы хаар түһүөр дылы олох баран биэримээри хагдарыйа хагдарыйа үүнэ турар син биир охсуутуҥ да кэннэ инньэ гынан эмиэ от тыыныытынан сөп онтон буоллаҕына мас мас хайдаҕай мас биһигини үйэбитин муҥуур киһи үйэтин сөп 102 сыл игин уһаан олоруон сөп ол курдук кини бытааннык баараҕайдык Чөй баайдык, аха киэҥник, бу уйулҕата киниэнэ үчүгэй киэҥ-куоҥ уйулҕалаах сөп. Инньэ гынан мас тыыныыта диэн баар буолуоҕа. Дьэ эрэ ону буоллаҕына хайыр наадаттан ыллыбыт даҕаны эмиэ тыыныыга киһи барыта тыыныахтаах диэн буолбат. Аха эмиэ кэтэнэн көрөҕүн. Ханнык тыыныы диэн элбэх. Ханнык тыыныы эйиэхэ ордук. Дьэ эрэ аны буоллаҕына тыыныахпытын иннинэ билигин ыллыбыта тыынан киирэн барбаппыт эмиэ эппитин хааммытын билэмниибит. Аны ыт тыыныытынан Дьэ, бу быччыҥнарбытын, түөспүт быччыҥын эрчийэбит. Бу түөс быччыҥа хайдах үлэлиир тоноҕос бу. Үөһэ аллара, үөһэ аллара. Миэхэ дьарыкка сылдьааччылар билэллэр. Аха, сеп, уонна буоллаҕына дьэ тылбытын быктарабыт бу. Уонна эйэҥэлэтибит. Э, мана Биир. Икки. Ити хебекки тыныта диэн да? Уох бу бэлэмнэнэбит. Аха, ыт тыыныытына. Сэ, бэлэмнээтибит. Манна сигнал кэллэ. Аха. Билигин баланна агдабытынан, ойоҕоспутунан тыынабыт сэ. Аха. Бу манна боллаҕына бу быччыҥ үлэлиир бу көрүҥ бу ойоҕос быччыҥа. Аха. Хаҥара туробунан тыыммыт диэбэппин дьи быччыҥар үлэлиир бу хэп хобу манан эмиэ тылбытын быктарабыт онон быктарамар ба биир Икки. Онтон испитин бэлэмниибит. Испит быччыҥа эмиэ бу улаатар кыччыыр, улаатар кыччыыр, улаатар кыччыыр быччыҥынан эмиэ. Ол курдук эмиэ тылбытын быктаран бараммыт. Биир. Икки. Ити курдук бэлэмнээттибит. Эппит хааммыт билигин олох эрэх олорор. Туу гынахтаахпын дьиэнсэ. Дьээрэ билигин тыыныбытыгар киирэбит. От тыыныыта. От тыыныыта эппитим дьи кини болна өйдөөхтүк төйдөөхтүк бытаан хэринэн үүнэр, уона эмискэ баай хүтэн хаалар. Сеп үүнэм кэрэтин бэлэхтээн баран түргэмаатык баран хаалар сеп. Ол иһин балаана хетте кичикке хөкүндэҕэ. Хэп үһэ тыынабыт, икки хөкүндэҕэ выдох оҥоробут сеп. Дьэрэ бардыбыт маннык вдох бардыбыт эрэ чэр. Биир үһэ. Биир, икки, үс, төрт, биэс, алта, сэттэ, биир, икки. Өйдөөтүгүт, ол курдук барда. Өссө. Биир, икки, үс, төрт, биэс, алта, сэттэ, биир, икки. Инник тохтолоһуох түөттэ биэстэ оҥороҕун сэ. Аха. Ол элбэх наата. Хорохчоннор тыыннара иһиттэҕэ тиийбэт. Тиийбэт. Ол иһин биэс. Биэс. Наһаа элбэхтик дьэ хатаннар диэн оҥоро хатыыр эмиэ наата Түөт биэс онон бүтэр. Биир оҥороһоҥҥо сеп. Онтон ойоҕоспутунан ити от киэнэ. Түөттэ биэстэ бүттэ. Онтон ойоҕоспутунан от тыыныытынан. От уһуннук-уһуннук үүнэр. Аха. Эмискэ үүнэн таххар, ол ата иккитэ вдох, выдохпыт хетте. Иккитэ эмискэ баайы. Онтон выдохпыт аннык Сетте, эмискэ. Өссө. Ити курдук эмиэ түөттэ биэстэ оҥоробут. Бу ойоҕос тыыныыта олус туһалаах. Бу билиҥҥи ковиднай ыарыыга ордук туһалаах бу уһунан тыынааһын сөп. Аны туран баланы испит. Дьээрэ испитигэр мас тыыныытынан улата хэттэ кэтчик үөһэ тыынабыт, хэттэ кэтчик таһаарабыт тыыммытын. Дьээрэ бардыбыт хэттэ. Испит улаатан иһэр. Куччуур барда. Тыынабыт өрө бардыбыт. Биир, икки, үс, төрт, биэс, алта, сэттэ. Таһаарабыт. Биир, икки, үс, төрт, биэс, алта, сэттэ. Тыынабыт. Биир, икки, үс, төрт, биэс, алта, сэттэ. Таһаарабыт. Биир, икки, үс, төрт, биэс, алта, сэттэ. Бу маннык тыыныылар киһи доруобуйатыгар вообще бу биһиги сүрүн эттикпит бу испитигэр баар буоллаҕа дии. Бу иһигэр, бу иһигэр. Ону биһиги бу тыынан хамсатан аха чэбдигирдэһэ дьахтах турукпутун. Сөп аны буоллаҕына бу эппитим дьэ бэйэм холобурун эминэн игин улаханнык эмтэммэппин. Аха бэйэм биир сыллааҕыта ыалдьыбытым. Ыалдьан бараммын бу тыыным бэйэбин бэйэтэ быыһаабыта диэбит курдук. Аха. Аха, киһи хапсыйан хаалар. Аха, ону буолна бу тыынынан бэйэбин быыһанан эмиэ турукпун көннөрүнэн. Ону буллаҕына бу уһун өрөбүллэргэ олорон хаалбахаҕыт ким эрэ бэйэҕит эмиэ анал тустаах дьарыккытынан дьэ туһанан үчүгэй баайтык дьарыктаныҥ, тупсуҥ, туругуруҥ, чэбдигириҥ диэн ыҥырабын. Олус үчүгэй, махтанабыт. Ити курдук хайа баҕар эрчиллии, хайа баҕар хамнаныы, ким эрэ күлүөн баҕар булан күлүүр, ким эрэ йоганан дьарыктанан баҕар була йоганан дьарыктанан сөп. Биһиэхэ салгыы бу эр киһиэхэ уонна дьахтарга туһалаах йога көрүҥүн көрдөрүөҕэ, кэпсиэҕэ. Антонида Николаевна. Барашкова буолбатах, кини аха тэһигин диэки бар буолуоҕа. Чэгиэн буоларга дьэ бу аха Елена Николаевна кэпсиэҕэ. Елена Степановна кэпсиэҕэ биһиэхэ хабырыстыкының. Елена Степановна Винокурова Сыдьаайа айар киин хореограба, косметик, эстетист уонна массажист буолар. Дьэ, Елена Степановна, хайдах бу туох олус интэриэһинэй йогатын биһиэхэ кэпсиэри кэллиҥ? Чэ, үтүө күнүнэн буолуохтун күндү Сахабыт сирин олохтоохторо. То бу биһиги бу билигин дьэ саҥа дьылбыт кэлээри турар. Онон оттон бары сүпсүлгэҥҥэ сылдьар буолуохтаахпыт. Онон оттон бу саҥа дьылга хаамай оттон тутулуктаах кимтэн тутулуктааҕый дьиэ кэргэҥҥэ да дьиэ кэргэҥҥэ хаамай ийэ киһи бу кэрэ аҥар далбар хотун ис туруга үчүгэй буоллаҕына чөл чэбдик олоҕу тутуһар буоллаҕына дьиэ кэргэн эйгэтэ эмиэ онтон тутулуктаах. Ол эбэтэр биһиги олох маннык этэргэ дылы нууччалыы эттэххэ ось буолар буоллахпытчи семьи. Ол курдук буоллаҕына дьэ кэрэ аҥар уопсайынан бу хайдах күнү көрсөбүт, онну күммүт ааһар диэн. Мин былаана бэйэм оттон оҕо эрдэхпиттэн күн күбэй ийэбит Корякина Мария Афанасьевна биһиэхэ үтүө холобур буолар. Кини буллаҕына чөл чэбдик олоҕу тутуһан, биһиги бу түөт оҕолоро эмиэ ол курдук бары этэҥҥэ оттон үүнэ хайда олоробут. Ол курдук хас биирдии киһиэхэ олоҕор наставниктардаах буолар. Ол курдук дьэ бу көрбүккэ курдук билигин бу үҥкүүбэр Сыдьаайаҕа дьарыктана сылдьабын. Дьарыктаммытым төрдүс сыла буолла. Аха, ол курдук онтон массажист буоларбар Афина Афанасьеваҕа намасте оскуолатыгар үөрэнэммин эмиэ кини миэхэ наставнигым буолар. Ол курдук дьэ хас биирдии киһи олоҕор наставниктардаах буоллаҕына олоҕо оттон этэҥҥэ баран иһэр. Аха, ол курдук дьэ хассыр да көмүтү хайдах аҕалыыбытый? Хайдах биһиги уһуктабытый? Ол онтон дьэ биһиги көмүт саҕаланар диэбитчи. Аха, дьэ хассыр да биһиги тураат даҕаны тугу гынабытый? Телефоммутун ойутан таһаарабыт да, оннук буолуохтаах. Хассырда тураат даҕаны хайаан даҕаны биһиги тыллаҥныахтаахпыт. Дьэ тыллаҥнаан, бу хассырда биһиги үтүө кэрэ көнү көрсөммүт, бу күҥҥэ уһуктаммыт, бу күнтэн биһиги олохпут халгыы халҕанар диэн. Онтон онтон сиэттэрэн дьэ чубаатык тураммыт, суунаммыт, тараанаммыт, хиккилэн нигэр бэйэбитин көрүнэммит, махтанаммыт да бэйэбитигэр бэйэбитин таптыы үөрэниэхтээх эбиппит. Ол йогабытын көрдөрүөххэ. Аха, ол курдук йогабытын буллаҕына билигин аха, оннук хасырда турдубут. Онно дьэ аҕыйах мүнүүтэһэ буквально олох биэс да мүнүүтэ бэйэбитигэр анаатахпытына бу кэрэ аҥардар олус туһалныххыт диэн эрэнэбин. Хасырда турдубут, оннуттан буоларын курдук биһиги бу илиибититтэн хаалыахтаахпыт. Илиибититтэн, илиибитин ити шабадык эттилэр дии, бу илиибитин имиттэхпитинэ, бу илиибит нөҥүө биһиги отто куйаар ситимин кытта олус сибээстээхпит. Ол онон Эппит-симмит шөйдүк үлэлээн киирэн барар. Ол иһин дьэ шөйдүк бу илиибитин имитиэхпитин наада хассыр турааттаҕаны. Дьэ уонна бу барыта мантан хаҕаланар. Илиибитин ититтэхпитинэ биһиэхэ бу эттикпитигэр үчүгэй энергия киирэн барар. Дьэ маннык имитэммит хас биирдии тарбахтарбытын олус үчүгэйдик маннык имитиэхтээхпит. Маннык көрдөрөбүн. Холобура маннык. Хасырда турдубут, үчүгэй баатык хуунан тараанан бараммыт, чэйбитин оргутан бараммыт, дьэ бурдук олороммут. 5 мүнүүтэ устун чабы маннык дьарыктаныахтаахпыт. Онуттан манна бу йога диэн олус элбэх араастаах. Араастаах. Аха. Ол гынан баран хас биирдии киһи бэйэтин технологиятын бэйэтэ талан Талан сөп. Талан сөп, аха. Ол курдук дьэ бу илиибитин маннык олоромут аҕыскылла ааҕыахпытын сөп. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Инник имитэн бараммыт. Бу илиилэрбитин барытын маннык эмириэн хаҕылыктаахпыт. Сөп. Онтон чобурдук эмириэбит. Бурдук эмириэбит. Дьэ уонна илиилэрбитин аргыа хайдык маннык дьарыктаан хаалыбыт. Бурдук эргитэбит. Онтон дьэ бу эппиттэрин курдук барыта илииттэн хаҕаланар дии чубааты кэттилэр. Онтон дьэ бу моонньубутун массажтаныахпытын сөп. Уонна хайаан да кулгаахпытын массажтыахтаахпыт. Бу бурдук ылабыт. Уҥа илиибитин үөһэ таһаардыбыт. Маннык гынаммыт, дьэ кулгаахпытын бу пельмень оҥорор курдук наһаа үчүгдүк маннык дьарыктыыбыт. Сөп. Онтон эмиэ уҥа кулгаахпытын эмиэ маннык дьарыктыыбыт. Онтон маннык олороммут дьэ бурдук сиспитинэн бу сиспит көнө турар. Бурдук кэрэҥ ардарга бассар дьарык курдук дии. Аха, тон кэрэҥ ардар эр да дьоннор дьарыктаныахтарын сөп. Аха, бу маннык дьэ хамсанаммыт бэйэбитигэр үчүгэй энергия киллэрэбит. Чэ, ити курдук. Сөп, махтанабыт. Чэ, инник онтон халгыы Спамна олус үчүгэй сүбэлэрин иһин махтанабыт. Чэ, ити курдук, онон кэлэн иһэр саҥа дьылынан ити истиҥ эҕэрдэ барыгытыгар. Сөп. Махтал. Салгыы бүтэһик ылдьыппын билиһиннэрэбин. Бу айылҕа биэрэр ото маһа үүнээйитэ биһиэхэ биллэн турар туһалааҕын билэбит, науканан эмиэ дакаастанан турар. Ол эрээри өрүү син биир сэрэхтээх буолар эмиэ наада. Биһиэхэ бэс туорааҕыттан бу барыанньа туһунан кэпсиэҕэ Антонина Николаевна Барашкова. Чөл олоҕу тарҕатааччы, тирэх тыа хаһаайыстыбатын кооперативын дириэктэрэ буолар. Төкүннэнчэ. Тыйыс хотуйар олохтоохторо былыр-былыргыттан биһиги өбүгэлэрбит оттон тулалыыр эйгэттэн бу бэйэлэрин олохторун дьаһахтарын туһунан араас оттору-мастары аһылыктарыгар туһанан кэлбиттэрэ. Холобур, урукку өттүгэр биһиги өбүгэлэрбит биончаҕа тиийэ араас оту-маһы туһанан астарыгар туһанан буолта биһиги ону барытын сүтэрэн умнан олорор билигин от силучая ол луугу хомуйабыт онно отонно отоннорун хомуйан чонон продукта астанан атын аһылык астанаммыт билигин туһанабыт бэйэбит олохпутугар. Оттон бу кэнники бириэмэҕэ дьон сэргэ айылҕа үүнээйилэрин интэриэһэ наһаа улаатта. Холобур, эмка-томко даҕаны аска да туһаныы кэҥээн иһэр. Ол курдук бу холобур билиҥҥи билигин улаан били уустук кэмҥэ пандемия кэмигэр ордук туһалаах дии санаан мин ити бэс туорааҕыттан вареньелары сироптары оҥоробут. Ол Оттон бэһи буоллана биһиги өбүгэлэр былыр-былыргыттан осколок киэҥник туһанан кэлбит үүнээйилэрэ буолар. Былыр даже кинилэр специально заготовкалаан ити сутукатын харалаан кыһын уптуону хатаран баран туох бэйэлэрин астарыгар буккуйан аһыыр сүрүн аһылыктартан биирдэстэрэ эбит. Онон бу бэс туох баар туга сутуката даҕаны, иҥнэтэ даҕаны, туорааҕа даҕаны барыта туһалаах уонна ону сиэххэ сөп диэн. Холобур, бэс туораҕын буоланан туохха ол варенье оҥорор буоллахха кып-кыра хаҥа үүммүт күөх туорахтарын хомуйуохха наада. Хаҥа Саҥа саҥа таххан эрэр кэмэ ол кини ол хомуллар кэмэ наһаа кылгас баара суоҕа биир нэдиэлэ иһигэр хомуйуохха наада кини олох кэтээн сылдьан Олор үс сантиметртан улахана суох сып-сымнаҕас күөх туораахтары хомуйабыт. Онно маннык илиинэн маннык тостуттан көрдөх ийэ махмаҕан ити туох курдук банан курдук буолар иһэ. Ону ылан конечно холор биһиги элбэҕи заготовкалартан конечно ылан сразу тоҥорон кэбиһэбит. Уонна ону сырыабытынан туһанабыт. Оттон ону холобур туох быһыытынан оргутан уһуннук оргутан баран туохтаан аһылыкка тымныйыыга особенно бу тымныйыы ыарыыларыгар күөмэй, холобур сөтөл, игин бронхит ити араастар астымайын курдук дьаҥга дьоннор аһара туһаналлар, оннотон биһирииллэр. Ону наһаа элбэҕи, конечно, просто хиир табыллыбат, потому что ханнык баары үүнээйи бэйэтэ эмиэ туохтардаах буолар. Эм курдук туһанар буоллахха, особенно противоказает элбэх буолаа дии. Онон чохолобур күҥҥэ күҥҥэ үстээх холобур биһим бэйэм туһанабын. Стаканнаах ууга биир-икки чайная ложканы уккуйан баран утах курдук иһэн кэбиһэр. Ону особенно кыра оҕолорго эһирэхтээхтик биэриэххэ наада холобур үс саастартан үөһэ кыра олох кыра оҕо дьиҥинэн уонна беременнэйдэргэ дьаҕас дьоҥҥо уонна бэйэлэрин доруобуйаларын туруктарынан враһы кытта эмиэ консультациялаһан баран туһаныахтарын наада ити. Отаһынан атын туохтары эмиэ холобур оҥоробут. Ол курдук билигин ити отоннортон араас эти кытта сиир соустар иҥин холобур оҥорон боруобалыыбыт. Уонна биһи, конечно, оҥорон таһаарар туохпутун продукциябытын барытын ити анал үөрэхтээх лабораториялар научнай тэрилтэлэри кытта консультациялаһан оҥоробут. Конечно, барыта холобур кини үүнээйи бэйэбитин кытта совместимаһа иҥин диэн элбэх буолла. Баар бэйэбит утары туох эрэ буортулаах туох үөскээн хаалан эмиэ куһаҕан диэн. Ол иһин бардым биһиги ону туохтааммыт тутуһан холобур оҥоро сатыыбыт. От ити этэллэр дии, хайа баҕар омукка бу бэйэтин төрөөбүт дойдутун аһа-үөлэ, томаһа, Да. туһалаах диэн дии. Холобур сити ким Иван Грозный этэн турар дии. Өскөтүнэн атын омугу норуоту баһылыаххын баарар буоллаххына бэйэҥ алскынан аат диэн. Ол курдук биһиги бу ханнык баара норуот бэйэтэ былыр-былыргыттан эволюционно организма кини олорор бу средаата барыта киниэхэ сөптөөх аһы аһыыларын курдук организм оннук уларыйар буоллаа дии. Онон биһиги бу хахалар бу тыйыс тымныыга олорор дьоннор оннук бэйэбит олохтоох традиционно төрүттэрбит аһаабыт астарыгар чугас соҕустук аһыатыахтаахпыт. Арааны ити билигин модный фастфудтарын, конечно, биһиэхэ араас напитоктар олох буортулаахтар. Онон биһиги холобур биһиги организммыт более белковай аһылыкка туохтаах то приспособленный. Үрүҥ ас, эт, оны булт этэ, оны то бэйэбитигэр үүнэр үүнээйилэр битин ону туһанаатыахпытын наада. Ону хаамай главное оҕолорбутун кыраларыттан ити аһылыктары аһата үөрэтиэххэ наада. Онон особенно киһи кыраддааттан тугу аһаабытынан улаатаннабар иһин аһыыр буоллаа дии. Онон оҕолорбут бу пищевой привычкаларын олох кыраһаастарыттан бэйэбит оннук үөрэтэн оннук оҥоруохпутун наада. Чэкиннэр доруобуйаларыгар даҕаны оттуктар барда олохторугар ордук. Сөп. Махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук бүгүҥҥү биэриигэ биһиги аһылык олус улахан суолтатын туһунан аһа махтанабыт. Аһылык олус улахан суолтатын туһунан биллибит, дьарык, эти-сини эрчийии туһунан биллибит, уйулҕа туругун ис, ис туругу кытары үлэни эмиэ дьарыктаныахтаахпыт туһунан иһиттибит. Билигин бүгүҥҥү биэриибин түмүктүөм иннинэ сыдьаайалааҕы үҥкүү көрдөрөллөрүгэр ыҥырабын. Саҥа дьылтан олох саҥалыы салҕанар. Күндү көрөөччүлэрбит, чөл чэгиэн эйгэни тэрийэн, этэҥҥэ сылдьыаҕыҥ, доруобай буолуоҕуҥ, көрсүөххэ диэри.